Virgen María mamanchisri? Pipunitaq kanpasri? Ya mamanchis ninchis y mana yachanchischu. Y virgen ninchis mana yachanchischu. O sea, katolikuna yanqalla, o sea, uyarinchis y aqnallapi quidarakapun suwaykuna panikuna. Nuqanchis pero kananchis huk k'uchkiq runa hina. Imanaqtintaq pero katolikunari virgen ninku huk warmitari nispa. Imanaqtintaq mamanchisri nispa. Acaso paychu wachawaran nin. Asita tapukunayki. Curioso kanayki wayqey. ¿No es cierto? Curioso, ¿no es cierto? Mashkanayki. Entonces Bibliakis qankuna kichankis, ya. Maypitaq Bibliapiri kashan. K'uchkinanchischu kan mandaqchu? Ah, qhawananchis Bibliata riki. Entonces anchaypaqa katolikunaqa kunan kanchis porque huk runakuna riki hamushanku mana católico runakuna hasta chiqnikunku María mamanchistaqa. Imapaqtaq nuqa acaso Mariata munanichu? Jesucristo, Jesucristo me basta, Jesucristota nuqaqa munani, manan Virgen Mariataqa porque Virgen Mariaqa huchasapamá, wañurapunñamá. A ver, wayqey, wañurapunñachu Virgen María? Mana. Entonces chayta tapuykunanchis, hinaspa nisunchis, entonces maypitaq Bibliapiri kashan kawsashantaq chayri. Entonces wakinkuna tapuykullasunmantaq, imanaqtintaq rosariota rezanchis nispa, ¿no es cierto? ¿Por qué le decimos Virgen a María? Imanaqtin ninchis Virgen nispa? Imanaqtin Virgen ninchis? ¿Cómo? Ya, imanaqtin, hermana, a ver, llapan runa masinchiskunapaq niy. Imanaqtinchus karan chay warmiqa mana pi qhariq llamiyusqan. Ah, ya, mana qhariq llamiyusqan, ¿no es cierto? Ya. Ajá. Ya, pero Bibliapi kashanmanchu mandaqchu? Ya, noqa yachayta munani, kaypi kashankuchu hermanonchis evangélico wayqinchiskuna utaq riki mana católico wayqinchiskuna makinkuta uqarirunkumanchu mandaqchu? Uqariruycha ama manchakuychischu. Imata manchakuykichis? Kaypiqa yachashanchis mamanchis Marianmanta hukchallachu kashankis? Hukchalla, riki? Unito nomás. Un macho ha venido, ¿no es cierto? Entonces, waykuna panaykuna anchina kananchis, porque mana kaypiqa chiqnikuytachu imachu yachashanchis, porque paykunapas wayqipananchis, wayqipananchis llapanku nuqanchis kanchis, yachaychinakunanchis. Chiqaytachu Bibliapi kashan icha yanqachu katolikuna chaypi María mamanku mamaymi mamaymi nishanku. O sea, hermano, qan allinta uyarinki hinaspa willamunki wayqinchiskuna riki personayki riki huñukunki cultopi, entonces willamunki. Así había sido, así le vas a decir. Entonces, hukpaq invitamunki, ya, hukpaq invitamunki. Ya, eso hay que hacer, hay que invitar, no, hay que aprender, hay que compartir. Nuqata invitawanki qaman, nuqapas hamullasaqtaq, riki. Entonces, chaypi nuqapas compartisaykichis, ¿no es cierto? ¿Está bien? Ya, allin. Entonces, kunan nisunchis, imanaqtinmi virgen pay, ya. Nuqanchis Bibliamanta kama yachananchis. Yaqacha chichillata yaqa yachasaqchis, porque tiempo mana aypawasunmanchu. Ya, virgen, Isaías capítulo 7, 14, ahora machkarsunchis. Isaías capítulo 7, 7, 14. Chaypi nishawan suwaykuna panakuna huk profecía, Antiguo Testamento peraq, ya, Isaías kashan Antiguo Testamento, ya. Chaypin niwashanchis khaynata. Chay hinaqa kikin Señor Diosmi huk señalta rikuchusunkichis nispa. Señor Diosmi nishan, ya. Chimata nishan huk sipasmi unquq kashan nispa. Huk profecía kashan, profecía waykuna panaykuna kiymanta huk 2000 años o 200 años anchipaq nuqa niyman, por ejemplo, niyman. A ver, hermano, ima sutiki? Paulino. ¿Cómo? Paulino. Ah, ya, Paulino. Paulino casarakunqa kay 10 años manta niyman, riki. Entonces, nuqa rimashani, o sea, mana yachaspallaraq, nuqa rimashaniña, pero 10 años taña anticipashani, riki. Entonces, anchinata hina Antiguo Testamento pero wayqikuna panaykuna kay Isaías qillqapi, riki, a ver, nishasqa karan. Huk sipasmi unquq kashan. Paymi qhari wawata wachakunqa nispa. Qhari wawata wachakunqa. Qharichu karan Jesucristo manachu? Qhari, ¿no es cierto? Chaymi qhari wawata wachakunqa. Immanueltaq sutichanqa nispa. Immanuelta, ima significa Immanuel? Kunachan tarirusunchis y Nuevo Testamentopi chay cumplikun waykuna panaykuna. Kasqachallantaq escribisqa kashan. Dios con los hombres. Ah, ya, kunchallan, kunchalla yacharusunchis. Hay que esperar, hay que esperar, ¿no es cierto? Waykuna panaykuna. Kuna Mateo capítulo 1, versículo 22, 23. Chayta qhawarirsunchis. Mateo, Nuevo Testamento piña, kunanqa chay profecía riki Isaías kasharan, kunanqa Mateo tarrapsunchis igual chayllata qhawaris. Nishan, llapan chaykunaqa sucedenqan, sucederqan Señor Diospa nisqankuna hunt'akunanpaqmi, riki hunt'akunanpaq. O sea, chay rimasqan Isaías rimasqan hunt'akusqa kaypi qhawaris, qhawaris uyarichis. Nirikista uqarichis chuqucharaq. Paymi profetawan nirqan nishan. Doncella sipasmi wiksallikunqa nispa, riki wiksallikunqa. Doncella sipas, ima significa waykuna panaykuna? Virgen, ¿no es cierto? Porque castellano rimaypiqa khaynata nishawanchis riki, virgen concebirá, nispa. O sea, chaymi nishan, doncella sipasmi wiksallikunqa, hinaspan qhari wawata wachakunqa, nispa. Qhari wawata wachakunqa. Igual chaytataq riki uyarishankichu Antiguo Testamentopi, más antestaraq rimasqan, riki profetapi rimasqan, igual chaytataq Mateopi nishallantaq qhawariychis. Wachakunqa Immanuel sutitaq sutichan, a ver, Immanueltataq sutichanqaku, nispa. Nispa. Chay sutiqa Diosmi nuqanchiswan ninantan nin, nishan. O sea, Dios con nosotros, Dios nuqanchiswan. O sea, Jesucristo taytanchisqa Dioschu manachu? Dioschu manachu? Si es Dios, ¿no es cierto? Entonces, Diosmi nuqanchiswan. Entonces, paymi riki wachakuran chay warmin Dios, riki Diosta, ¿no? Entonces, chayrayku ninchis Diospaq maman, ¿no es cierto? Virgen imanayku ninchis, porque nisham riki doncella sipasmi wiksallikunqa, ¿no es cierto? Doncella sipas, o sea, virgen, ya, virgenkuna uyaris, o sea, qankunari virgenraq kashankichis riki, mana qhariyuqraqchu kashankichis, mana riki wachakunkichisraqchu. Entonces, qankuna hinaya mamanchis María, wayqikuna panaykuna, riki wiksallikuran, o sea, virgen kashaspallaraq wiksanman haykuran Jesucristo. Pero kunachallan yachasunchis imaynatacha haykuran, ya, manan qhariq chawpintachu haykuran, porque manan San Josewan riki rimaypayasqaña kasharan, pero mana riki San Josewan puñuranraqchu María. Imaynatacha haykuran, kunachallan rikunkis, chay qhari wawata wachakunqa. O sea, doncella sipastaq wachakunqapas. O sea, chayraykun iglesia nin, Virgen Mariaqa, virgen, riki virgenmi ñawpaqta riki y wachakushaspapas y wachakuyta tukuruspapas. Imarayku? Porque nisham, qhawaris, uyarishan, doncella sipasmi wiksallikunqa. Hinaspan qharita wachakunqa, ¿no es cierto? Entonces, doncella sipastaq unquqpas kashan riki, wachakushanpas y wachakunpas riki, virgen, ¿no es cierto? ¿O no es virgen? Doncella, ¿no es cierto? Doncella sipasqa virgen, manaraq qhariyuq, manaraq unquq, ¿no es cierto? Entonces, hermano, llapaykichis anchita qankuna yachanaykichis, porque wakinkuna ninku, mana ma virgenqa Josewanma puñurapun, chaymantaqa manañama virgenñachu, imaynataq virgen kanman, anchitata hamunkumaya, nuqanchis niruwasunmaya. Entonces, chayrayku Bibliapi nuqanchis qhawananchis wayqikuna panaykuna, ya, sichus nuqanchis riki mana aqnatachu yachasunchikqa, riki huk nirayta umanchista wayrapis riki minan riki apaykachan huk aqna papelta riki anchinata hina riki tuyturachipaysunchis. Sichus nuqanchis mana allintachu, porque nisham riki doncella sipasmi wiksallikunqa, wiksallikunqa doncella sipas, chaymantapas wachakunqa qhari wawata doncella sipasllataq. Chayraykun virgen antes, durante y después. Riki unquq unqukusharaña chaypas, riki wachakusharan chaypas, chaymantapas virgenllapuni. Entonces wakinkuna ninku, manan Jesucristo wayqinkunapas aparecinma Bibliapi, nispa ninku. O sea, kansha wayqinkuna, o sea, María wawankunas kan. Pero manan Bibliapi tarisunmanchu hayk'apas ninman riki Mariaqa ashka wawayuqmi karan, nispaqa. Pero kanmi Jesucristo taytanchispaq wayqinkuna. Chayta yachasunchis imaraykucha wayqinkuna nikuran. Kunan yachasunchis. Ya, ojalá tiempota quywankisman wayqiykuna, entonces yachasunman chayta, ya. Porque wakinkuna niwasunmanmi riki ashka wawayuqma chaychu virgen kanman, nispa riki. Entonces chayrayku pisi pisimanta yachasunchis, ¿no es cierto? Allinta uyariychis, ninripas chuquraq, ¿no es cierto? Porque si no, imapaq hamusunman tiempo perdeq puñuq, huk tutalla mana puñuraspa imataq pasarunqa? Mana imapas pasanqachu, riki? Icha imapas pasanqachu. Yachayta munankischu imaynatas Virgen María mamanchispa wiksanman Jesucristo taytan saykusqanta mandaqchu? Ah, ya, lluqsimusqantari. Ah, ya, lluqsimusqantapas yachayta munankichis. Entonces, imaynatacha haykuran, imaynatacha lluqsimuran, ¿no es cierto? Entonces, chayrayku nisunchis virgen, chiqaytapunichu virgen, manachu nispa, mashkhasunchis, a ver, umanchispi nisunchis, chiqaytapunichu virgen, manachu. Entonces, wayqikuna panaykuna, haykuyrusunchis kunanqa Lucas capítulo 1, versículo 34, 35, ¿ya? Ya, cámara qhawamashanchis en vivo, ¿no es cierto? En Caminando con Cristo y María, ustedes buscan, ahí van a encontrar, ¿ya? Chayta mashkhawinkichis, Caminando con Cristo y María, ¿ya? Chaypi qhawamashanchis, hermanoskunapas qhawamashanspacha, imaynatacha Virgen María mamachispaq wiksanman haykuran, na, iman Jesucristo taytanchis. Imaynatacha ki uhuman, icha runaq chawpintachu, icha San José puñururan María mamanchiswan, icha riki imachus pasaranpas. Uyarisunchis, jovenkuna, uyarisunchis. Ya, doncella sipaskuna. A ver. Chaymi Mariaqa angelta nirqan, qhariwan manaraq kashaspayqa imaynatataq wawayuq kayman nispa. Angeltaq payta nirqan, Santo Espiritun qanman uraykamunqa. Ah, a ver, imanishami, a ver, cortayusayku wayqiy. Ya, imanishami 35 ta, a ver, repitiaramayku. A ver, chayta chaymanta tapumsaykichis. Angeltaq payta nirqan, Santo Espiritun qanman uraykamunqa. Ancha hatun Diosmi atiyninwan p'istuykusunki. Chaymi naceq wawaqa Diospaq t'aqasqan kanqa. Diospaq churin sutichasqataq kanqa. Kusa wayqiy, kusa, kusa. Riki, qhariwan manaraq kashaspayqa imaynataq wawayuq kayman nispa María mamanchis nishasqa angelta, ya? Porque angelqa imatataq niran? María, no, napaykuran kunan chayta yachasunchis wayqunapuni astratuman, imaynatas riki ángel Gabriel chayaruran Virgen Mariaman, anchita. Entonces, riki chayta niqtinmi riki María mamanchisqa imaynataq nuqa unquqri rikhuriman, manataq qhariwanqa puñuniraqchu, manataq qharitaqa riqsiniraqchu nispa kutichiran angelman. Pero ángel imata nisqa, qhawariychis. A ver, Santo Espiritun qanwan qanman uraykamunqa nispa rik. Santo Espíritu, o sea, Santo Espíritu uraykamunqa ancha hatun Diosmi atiyninwan p'istuykusunki, no? Chaymi wayqikuna panaykuna ninchis, iglesiapas nin, nuqanchis ninchis, Santo Espíritu atiyninwanmi mamanchis Virgen María wiksanmanqa Jesucristo Taytanchis haykuran. Imaq atiyninwanmi haykusqa? Santo Espíritu atiyninwanmi haykusqa. Kunachallan yacharusunchis imaynatas lluqsimusqa. Entonces chayrayku ninchis Virgen María. Ama kunan haykursunchis imaynatas lluqsimuran Salmo 22:10. A ver, wakin Quechua Bibliapi kashan Salmo, a ver, 22:9, ya? Qhawayunkichis Salmo 22:9. Qhawasunchis imaynatachus Jesucristo Taytanchis lluqsimuran mamanpa wiksanmanta, ya? Mamanpa wiksanmanta imaynatachus lluqsimuran, imaynataq wachakuran, imayna forma, o sea, chayrayku nisunman nuqanchis payqa virgenpuni nispa, porque ña yacharunchisña imaynatas haykuran mamanpaq wiksanman. Kunanqa imaynatacha lluqsimun. A ver, wayqiy. 9. Chaypas qanmi mamaymanta paqarichimuwarqanki, mamaypa arpinpi samaykachiwarqanki. Ajá, arpinpi. Arpinta mana allintachu entendini. A ver, qankuna entendinkichis arpinta? Mana, rik? Pero nuqas castellano rimaypiqa nishawmi, me has confiado en sus pechos maternales. O sea, mamanpaq pechos maternales es ñuñu, rik? Senos maternales, ¿no es cierto? Entonces, nishawmi, me, chaypas qanmi, o sea, qanmi significa Dios taytay, qanmi, a ver, mamaymanta paqarichimuwarqanki, o sea, mamaymanta paqarichimuwarqanki, o sea, Dios puni chaytaqa ruwasqa. Espíritu Santo Dioschu manachu? Entonces, naja, rik Espíritu Santo atiyninwan mamanman haykusharan rik Jesucristo taytanchis. Pero kunanpas nishallantaq qanmi mamaymanta paqarichimuwarqanki, mamaypa arpinpin samaykachiwarqanki, ¿no? Entonces, waykuna panaykuna, Diosmi actuasharan. Entonces, kay Jesucristo taytanchis aychaman, kay pachaman hamuqtinqa. Entonces, nuqanchis chayrayku ninchis virgen, porque Diosqa manaya nanmanchu, thuninmanchu, imatapas mana allintaqa mana ruwanmanchu. Por ejemplo, wachakuspa warmikuna, imaynataq wachakunku? Nanaywanchu manachu? Nanaywanchu manachu? Nanakunchu, hermana? Ay. Bueno, entonces, riki, nuqaqa mana yachanichu, nitaq yachasaqpastajchu hayk'aqpas, ni musqhuyniypipas imapas chayqa tapuynaya. Entonces, riki, ¿no es cierto? Entonces, waykuna panaykuna, entonces qankuna ñacha imaginakushankisña, Diostaq ruwaran chayqa mamanchista nanachinmanchu karan? A ver, panay Pichu, a ver. Nanachinmanchu karan wachakuqtin? Ya, ya, mamtay, a ver, nanachinmanchu karan mandataq? Nanachikun dolorwanmi wachakunchis wawataqa. Ya, pero Jesucristo taytanchista wachakus María mamanchista nanachinmanchu karan mandaqchu? Nanachiranpuni rik mananchita yachaq. Creo que no estamos en mana son entendianchischu rik. Porque nishanchistaqa ñataq yacharunchisña pitaq actuashasqa karan kay mamanchis Santo Espíritu actuashasqa. Entonces Diostaq riki wachakuqtinpas lluqsichimushasqa wiksanmanta. Entonces Dios acaso castigakuqchu imataq, o sea, nanachikuqchu imi mana chay wayquna panaykuna. Entonces chayta ninchis Virgen María mamanchisqa mana nanachikuspallan unqukunman karan, ¿no? Porque riki chaypi nishawanchis riki Diosmi actuashasqa, riki Diosmi actuashasqa chaymi ninchispas virgen nispa nananman karan chayqa manacha virgenñachu kanman, riki. Entonces chayrayku ninchis Virgen María, ¿no es cierto? Kunanpas virginllapuni, ¿no? Hayk'aqpas virginllapuni, porque paymi riki sutinpis kasqa akllasqa, Diospaq akllakusqan warmi, ¿no es cierto? Hasta ahí nomás, chaykamalla tukurakapun.